Helo, fe enw I yw Pritchard a rwy'n swyddog heddlu cymunedol ysgolion yma yng Nghymru. Fy ngwaith I cadw plant a phobl ifanc yn ddiogel. Un ffordd dwi'n gwneud hyn ydy drwy ymweld â'r plant yn ei ysgolion I drafod pynciau pwysig fel diogelwch sy'n cynnwys diogelwch ar y we, ymddygiad a cam-drin sylweddau. Un o'r pynciau pwysig da ni'n trafod o gwmpas diogelwch ydy perthnasau diogel a Cam-drin Domestig. Mae pawb ohonom yn addasu ar hyn y bryd, addasu I byw mewn ffordd gwahanol a sicr yn addasu I ymbeillau yn gymdeithasol. Mae rheolau newydd o gwmpas aros adra yn gallu bod yn amser anodd iawn I rhai falla sydd ddim yn gweld adra fel rwla diogel I fod. Gyda chyfyngiadau Coronafeirws dal mewn grym, mae perygl mawr o gynnydd yn y niferoedd o digwyddiadau Cam-drin Domestig. Dwi eisiau I chi wybod bod yna help dal ar gael gweithio y rheolau presennol. Am gymorth emosiynol ac ymarferol gallwch ffonio y llinell gymorth Byw Heb Ofn ar dim 8 dim 8 8 dim 1 dim 800. Hefyd mae gennym wefan lle gallwch e-bostio neu siarad efo rhywun yn uniongyrchol dros y we. Os ydych chi neu rhywun ydych chi'n nabod mewn perygl o niwed uniongyrchol ac angen help ar frys, ffoniwch 999. Byddwch wedyn pwyso 55 ar eich ffôn os ydych chi ddim yn gallu siarad. Cymerwch ofal a chadwch yn ddiogel. Da ni dal yma I chi.